第21課。言葉。思います。 mengira atau berpikir, 言います。 berkata atau mengatakan, 足ります。 cukup atau mencukupi, 勝ちます。 menang, 負けます。 kalah, あります。 ada, diadakan, atau dilaksanakan, 役に立ちます。 berguna, bermanfaat, atau berfaedah, 無駄な、 tidak berguna atau sia-sia, 不便、 ribet, tidak praktis, 同じ、 sama, すごい、 bukan main, hebat atau luar biasa, 首相、 perdana menteri, 大統領、 presiden, 政治、 politik, ユース、 berita, スピーチ、 pidato, 試合、 pertandingan, アルバイト、 kerja sambilan atau pekerjaan paruh waktu, 意見、 pendapat, お話、 cerita atau pembicaraan, ユーモア、 lelucon, jenaka, atau humor, 無駄、 kesia-siaan, デザイン、 desain atau model, 交通、 lalu lintas atau transportasi, ラッシュ、 jam sibuk, 最近、 akhir-akhir ini atau baru-baru ini, 多分、 mungkin atau barangkali, きっと、 pasti, 本当に、 sungguh atau betul-betul, そんなに、 tidak begitu, について、 tentang atau mengenai, 仕方がありません。 apa boleh buat, しばらくですね。 sudah lama tak jumpa dengan Anda, でも飲みませんか？ bagaimana kalau kita minum atau ngapain yuk, 見ないと、 saya harus menonton itu, もちろん、 tentu saja, 思います。 mengira atau berpikir, 言います。 berkata atau mengatakan, 足ります。 cukup atau mencukupi, 勝ちます。 menang, 負けます。 kalah, あります。 ada, diadakan, atau dilaksanakan, 役に立ちます。 berguna, bermanfaat, atau berfaedah, 無駄な、 tidak berguna atau sia-sia, 不便、 ribet, tidak praktis, 同じ、 sama, すごい、 bukan main, hebat atau luar biasa, 首相、 perdana menteri, 大統領、 presiden, 政治、 politik, ユース、 berita, スピーチ、 pidato, 試合、 pertandingan, アルバイト、 kerja sambilan atau pekerjaan paruh waktu, 意見、 pendapat, お話、 cerita atau pembicaraan, ユーモア、 lelucon, jenaka, atau humor, 無駄、 kesia-siaan, デザイン、 desain atau model, 交通、 lalu lintas atau transportasi, ラッシュ、 jam sibuk, 最近、 akhir-akhir ini atau baru-baru ini, 多分、 mungkin atau barangkali, きっと、 pasti, 本当に、 sungguh atau betul-betul, そんなに、 tidak begitu, について、 tentang atau mengenai, 仕方がありません。 apa boleh buat, しばらくですね。 sudah lama tak jumpa dengan Anda, でも飲みませんか？ bagaimana kalau kita minum atau ngapain yuk, 見ないと、 saya harus menonton itu, もちろん、 tentu saja, 思います。 mengira atau berpikir,
言います。berkata atau mengatakan, 足ります。cukup atau mencukupi, 勝ちます。 menang, 負けます。 kalah, あります。 ada, diadakan, atau dilaksanakan, 役に立ちます。 berguna, bermanfaat, atau berfaedah, 無駄な、 tidak berguna atau sia-sia, 不便、 ribet, tidak praktis, 同じ、 sama, すごい、 bukan main, hebat atau luar biasa, 首相、 perdana menteri, 大統領、 presiden, 政治、 politik, ユース、 berita, スピーチ、 pidato, 試合、 pertandingan, アルバイト、 kerja sambilan atau pekerjaan paruh waktu, 意見、 pendapat, お話、 cerita atau pembicaraan, ユーモア、 lelucon, jenaka, atau humor, 無駄、 kesia-siaan, デザイン、 desain atau model, 交通、 lalu lintas atau transportasi, ラッシュ、 jam sibuk, 最近、 akhir-akhir ini atau baru-baru ini, 多分、 mungkin atau barangkali, きっと、 pasti, 本当に、 sungguh atau betul-betul, そんなに、 tidak begitu, について、 tentang atau mengenai, 仕方がありません。 apa boleh buat, しばらくですね。 sudah lama tak jumpa dengan Anda. でも飲みませんか Bagaimana kalau kita minum atau ngapain yuk? 見ないと、 Saya harus menonton itu. もちろん、 Tentu saja. 私はアリドイユダクラウイラ。どうも。ありがとうございました。